Ubw'abenegihugu bo mu Cankuzo, b'Inyanzarake, ubu ni ubw'igihugu cose. Ntibishoboka rero ko umuntu umwe aca aza akabwigaburira bwose ngo nzobahabwa miliyoni 100, ngo nanjye nibwo baye rwanje. Ntibiba, uba wiyifite. Nico gituma ijya kodi iriho, cyo gituma ariyo somo dushobora kwemera yuko igihugu cibwa. Reka nico gituma ndiko ndazunguruka, niko bimeze. Ariko je ndankana n'abantu bicaye kwe. None reka ndababwira, mwumvise yuko ubu abashikiranganje n'amashikiranganje bagiye mu karuhuko, nabo ngo baruhuke. None ni kuki ntaruhuke? Ni kubera iki? Niko ndaza kubahimiriza, kuko je ndazi ubutumwa Imana yampaye. Mu bisanzwe Imana yaduhaye umwanya muremure wo kuruhuka, muremure, munini cyane, iduha akanya gatoyi ko gukora. None mwe mufise ibibazo, mushaka kuruhuka muri ako kanya gatoyi kandi mufise umwanya munini wo kuruhuka. Imana yashize umuntu mu murima ngo awurime, awuzigame. Nico gituma mwumvise nawe ndiko ndababwira nti aha ibidukikije bategerezwa gusubira kuhafurira, biyimba aho bariko barimba, ahandi baca bafurira imbere yaho, mubandanya ibikorwa. Gukingira ibidukikije. Erega aha hejuru aha niho murima, ahajya munsi n'aha leta. Hejuru hariya noho munsi n'aha leta. Uwo mwaka ni umunyamwete n'umwana kw'ishuri ategerezwa kuronka amanota 90%. Niwahera tuzoca dusuzuma, turabe ico twungutse muri uwo mwaka. Nico tuba ndiko ndaraba. Naho abariko bimba ubutare, dutegereza kubona Uburundi bushoye ubutare kugira dutere imbere, twubake amabarabara meza, twubake ibitaro n'amashuri. Tudashoye hanze ntibikunda. Twe tuba ndiko ndaraba ibintu byose bishobora gushora mu bindi bihugu. Ubu butare rero ubu nibwo buzoduteza imbere. Abanyenda babwiye babunyegeje, tuzoca tubirukana.